Фарны хӕдзӕртты хорз адӕм! Национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» хабӕртты хайады кусджытӕ сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой ӕмӕ дарддӕры эфиры рохтыл сахаты бӕрц хӕцдзыстӕм мах. Кӕсут изӕры радмӕ ӕмӕ нӕм нӕ зӕрдӕ афтӕ дзуры, цыма нӕ абоны темӕтӕ ахсджиаг сты. Сымах дӕр махау, ӕвӕццӕгӕн, хурбонтыл цин кӕнут ӕмӕ дзы диссагӕй ницы ис. Сӕрды райдиан ӕрӕгвӕззӕгӕй уӕлдай нӕ уыд ӕмӕ адӕм хъарм тынтыл уымӕн сынувыд сты. О, фӕлӕ, дам, рӕхджы арвы дуар фегом уыдзӕн ӕмӕ та, дам, ныл къӕвдайы дон ӕрлӕдӕрсдзӕн. Цы зӕгъинаг стӕм? Уый ӕмӕ уӕлейы бӕргӕ ӕрлӕдӕрсы, фӕлӕ йын Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй арӕх фесӕфыны хъомыс нал вӕййы. Горӕты дондзӕуӕн къанӕутты уавӕр бирӕ азты у зӕрдӕхсаинаг. Афтӕмӕй кӕсы ӕмӕ куы иу уынг фӕдӕлдон вӕййы, куы иннӕуыл аивылынц цыхцырджытӕ. Иу цалдӕр азы размӕ ма афтӕ дӕр загътой ӕмӕ, дам, Мӕскуыйы номыл уынджы чысыл кӕсӕгтӕ дӕр федта чидӕр. Уӕвгӕ, зын бауырнӕн у. Кӕсӕгтӕн нӕ зонӕм, фӕлӕ фӕскъӕвда хӕфсытӕ цинӕй амӕлынц, цард ӕрцыди ӕмӕ махӕн, зӕгъгӕ. Кӕдмӕ ма афтӕ уыдзӕн, стӕй цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Кавказаг Венеци ма рауайа? Уыдӕттыл ныхас кӕндзыстӕм абон нӕ студийы уазджытимӕ. Сты Дзӕуджыхъӕуы администрацийы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады хайады сӕргълӕууӕг Хъуыссӕты Дзамболат ӕмӕ Владстокы диспетчерон службӕйы сӕргълӕууӕг Калоты Сослан. Зӕрдиагӕй уыл ӕмбӕлӕм. Кӕд дын уӕ рӕстӕгӕй атыдтам, уӕд хатыр курӕм ӕппӕт фыццаг, фӕлӕ цы загътон, уый дӕр дзурыны аккаг у ӕмӕ Дзамболат дӕуӕй мӕ фӕнды райдайын. Райдайын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕппӕты зӕрдӕхсаинагдӕр бынӕттӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕцытӕ сты, мӕнӕ фӕскъӕвда кӕй цӕрджытӕ бакатай кӕнынц, ӕртӕккӕ та доны бын фӕуыдзыстӕм, зӕгъгӕ, уыдон цы рӕттӕ сты? Ну, афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ ахӕм рӕттӕ уыдысты фылдӕр. Афӕдз размӕ, дыууӕ афӕдз размӕ ма алы бон дӕр архайӕм ууыл, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Кавказон Венеци ма рауайа. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис цалдӕр онг зӕрдӕхсайӕн чи сты, уыдон. Ӕмӕ йӕ рул архайӕм ӕмӕ сын сӕ пълан афтӕ цӕмӕй бакӕнӕм доны бын мауал фӕуой ӕмӕ тынг уарын куы уа, уӕддӕр дзы цӕмӕй къахӕй дӕр ацӕуӕн куыд уа ӕмӕ дзы хӕдтулӕнӕй дӕр ахизын куыд уа, ууыл. Ну, Кӕцы уынгтӕ сты Дзамболат? Уый йӕ дӕр ныр ӕппӕты афтӕ зӕгъӕм зындӕр уынг чи у, уый Маркова Джанаева. Уымӕн ӕмӕ фенӕм ӕй ма тыхджын уарын куы вӕййы, уӕд дзы цы донуадзӕн хӕтӕлтӕ вӕййы, уыдон уыцы доныл нӕ хӕссынц ӕмӕ дон Уаргӕ фылдӕр дондзӕуӕн хӕтӕлтӕн сӕ бон уыйас дон ауадзын нӕу ӕмӕ уӕлдӕйттӕ уӕлейӕ аззайынц, нӕ? Уый йӕ иу фарста у. Тынг бирӕ дон куы рацӕуы, уӕд. Фӕлӕ ма йӕ пълан дӕр ма афтӕ дӕр рауайы, ӕмӕ куы рауары, уӕд фӕндагыл брон дӕр вӕййы ӕмӕ уый дӕр цъай донымбырдгӕнӕн цъайын йӕ сӕр ӕхгӕны ӕмӕ дон куыд ацӕуа, уый йын нал вӕййы. Ӕмӕ уӕддӕр рӕстӕгмӕ рхауы. Фӕлӕ мах ууыл архайӕм ӕмӕ дарддӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы фарста ахицӕн кӕнӕм ну, нӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ ма йӕм мауал здӕхӕм. Уым цы сӕ хӕлафы фадгуытӕ цӕмӕй хӕрдмӕ тулын мауал Цӕмӕй сӕ мауал хъӕуа. Сослан, зӕгъ-ма, дӕхӕдӕг искуы бахаудта ахӕм уавӕры ӕмӕ дӕ хӕдтулгӕйыл, зӕгъӕм, кӕмдӕр фӕндаджы астӕу баззадтӕ? Ӕцӕгӕлон бахаудтӕн бирӕ хӕттыты. Уый тыххӕй мӕ-иу уыцы дон куы амбырд вӕййы, уӕд мӕ лӕппутӕ, зӕгъон, бригадӕтӕ, уыдон кусджытӕ рацӕуынц ӕмӕ уыцы цъайты ӕмбырдгӕнӕнтӕ фӕзилӕм, мӕ брӕттӕ кӕм амбырд вӕййынц, уыдон хъуамӕ асыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ уӕд дон тагъддӕр ацӕуы. Мӕ афтӕ бахаудтӕн Московскийы уынджы, Ацы ран Марковӕйы. Дӕхӕдӕг хӕдтулгӕйыл уыдтӕ афтӕмӕй, нӕ? О, разил-базил кодтам, цӕмӕй уыцы йедтӕ айсӕм. Сослан, мӕ хынцфарст кӕмӕ хыл кодтай, уӕд дӕхӕдӕг куы бахаудтӕ, уӕд? Кӕмӕ хыл кодтон, гӕнӕн цы ис, ног ӕвӕрын хъӕуы хӕтӕлтӕ. Уыдонӕй уӕлдай ма ноджыдӕр уыдон зӕрӕдтӕ сты. Мӕ раздӕр фаг кодтой, ныр та нал фаг кӕнынц. Мӕ уыдонӕй уӕлдай ма сӕвӕрын хъӕуы мӕ ӕвӕццӕгӕн тагъд рӕстӕджы сӕвӕрдзыстӕм. Сослан, куы ныхас кодтам мӕнӕ ацы равдыст саразӕм, зӕгъгӕ, уӕд уын хицаумӕ дзырдтон ӕмӕ йӕ хъӕлӕсы уагӕй ме йӕ зӕрдӕйы ахастӕй дӕр бамбӕрстон, ӕцӕгӕйдӕр тынг кӕй тыхсы, уымӕн ӕмӕ ног хицауы ӕмӕ мемӕ куыд ныхас кодта, уымӕ гӕсгӕ бамбӕрстон, тынг тыхсы уыцы хъуыддагыл ӕмӕ мын зӕгъгӕ дӕр ма кодта, уӕртӕ Карцамӕ фӕзилӕны кӕмдӕр, дам, цыдӕртӕ ракъах-бакъах фӕкодтам, зӕгъгӕ, цӕмӕй Марковы номыл уынг иу чысыл суӕгъддӕр уа. Уый цӕг афтӕ у, цы куыстытӕ цӕуынц, уый ма фӕбӕлвырддӕр кӕ дӕ хорзӕхӕй. Уым ма ис уыцы донӕмбырдгӕнӕн хӕтӕлтӕ, уым ацыдысты ӕмӕ тынг зын бавналӕн сӕм уыдис. Зын цӕмӕн? Ӕхгӕд уыдысты. Ома ӕндӕр едыл цыдысты зӕххытыл. Ӕмӕ сӕ сыгон кодтой ӕмӕ дзы тынг бирӕ бырон систам. Ӕмӕ фӕхуыздӕр ис, фӕлӕ хӕтӕлтӕн сӕ диаметр фаг нӕ кӕны, уыйбӕрц дон куы рауары, уӕд нӕ фаг кӕны ӕмӕ йӕ нӕ исы. Фӕлӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ацӕуы уӕддӕр. Ӕмӕ ныр уыцы куыстыты фӕстӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзӕни уыцы хӕтӕлты диаметр ӕви куыд уыдзӕни хабар? Фӕхуыздӕр ис хабар. Бирӕ фӕхуыздӕр ис. Мӕ ма ноджы архайдзысты, цӕмӕй ноджыдӕр сӕвӕрӕм иу хӕтӕл уыцырдыгӕй. Уӕлӕмхасӕн. Ахсджиаг, Дзамболат, зонӕм ӕй не ппӕт дӕр, гыццыл рауарыд, зӕгъгӕ, уӕд иууылдӕр ныртӕккӕ алкӕмӕ дӕр телефон и ӕмӕ сӕ иууылдӕр исынмӕ фӕвӕййынц уыцы ленкгӕнӕг хӕдтулгӕтӕ. Ӕмӕ Инстаграмӕй райдай, ӕндӕр ахӕм социалон хызӕгтӕй фӕу, иууылдӕр уыцы рӕстӕджыты вӕййынц уыцы кадрты. Сымах уыцы хъуыддӕгтӕм уе ргом здахут куыд администраци ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ чидӕр равӕрдта, йӕ хорз зӕрдӕ йӕ нӕ равӕры ӕмӕ йын мӕнӕ ӕнцон цард ӕркодта, уый тыххӕй йӕ нӕ равӕры, уый дӕр ӕй йӕ хъыгӕй равӕры. Ӕмӕ сӕм, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ бӕрнон кусджытӕ дӕр се ргом здахой, куыд дӕм кӕсы? Раст зӕгъыс, мах уыцы хызтӕм кӕсӕм, цы фарстатӕ дзы вӕййы, уый ӕмӕ Ермӕ афтӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ уымӕ куы фӕкӕсынц мӕнӕ уыцы видеойы фыстытӕм, уӕд бӕлвырддӕр ӕркӕсын фӕхъӕуы мӕнӕ доны бырцъайтӕ чи вӕййы ӕмӕ куыд кусынц ӕмӕ дон куы фӕисынц сӕхимӕ, уӕд дзы фӕзилдух кӕны. Ӕмӕ уымӕ дӕр бӕлвырд кӕсын хъӕуы ӕмӕ йӕ ӕмбарын хъӕуы, адӕм кӕй кусынц ӕмӕ алы бон дӕр ууыл кӕй архайынц, ууыл. Ӕмӕ ма мӕ афтӕ дӕр фӕнды зӕгъын, ӕмӕ Владстокӕн ис йӕхи, афтӕ зӕгъӕм, йӕхи сыф, йӕхи страницӕ Инстаграмы, ӕмӕ дзы алы бон дӕр сӕ куысты пълан уым ӕвдисынц. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй, цӕмӕй йӕ байгом кӕной, мӕ адӕм дӕр ӕркӕсой, цы куыст кӕнынц, уый. Уымӕн ӕмӕ арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ цъайӕн йӕ арфдзинад вӕййы 3-4 метры. Ӕмӕ цӕмӕй ныссыгъдӕг кӕнай, уый тыххӕй бавналын ӕм афтӕ нӕй, цӕмӕй дзы исты техникӕйӕ нывналай дӕлӕмӕ. Адӕймаг ныппыры мӕ къухӕй йӕ фембырд кӕны мӕ йӕ афтӕмӕй йӕ уӕлӕмӕ исы. Ӕмӕ ну, ермӕ афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ цӕрджытӕ мӕ нӕ уазджытӕн Ермана хӕдтулгӕ цӕугӕ дӕр афтӕ рауаймӕ, чи гӕххӕтт раппары, чи цы. Мӕ уыдон райсомӕй бафснайынц, фӕлӕ райсомӕй бафснайынц мӕ сихорӕй йӕ куы аппарай, уӕд иннӕ райсоммӕ уый ницы фӕуыдзӕни. Уӕдмӕ та къӕвда рацӕудзӕн. Мӕ куы къӕвда куы рацӕуа, уӕд хӕтӕлтӕ ацӕуы мӕнӕ Сослан куыд загъта, кӕрцӕйӕздыгӕй цы къахтой, уый дӕр хӕтӕлты бронз ныссагъдис, дур кӕмдӕр вӕййы цӕлхытӕ, уыдон цӕлхытӕ дӕр. Цӕлхытӕ цы хоныс? Хӕдтулгӕйы цӕлхытӕ. Броны хуызы вӕййынц? Ну, афтӕ рауаймӕ сӕ цъайы сӕ ныппарынц, уыдон дӕр арвӕй не рхауынц ӕмӕ гыццыл кӕсын хъӕумӕ ӕмбарын уыцы фарстатӕ. Ӕмӕ хӕтӕлтӕ куы ныссыгъдӕг кӕной, уӕд йӕ диаметр стылдӕр нӕ фӕуыдзӕнис, фӕлӕ цы бронзы фӕбады, ой, йӕ диаметр фӕкъаддӕр кӕны ӕмӕ дон нал фӕуадзы, цӕмӕй тагъддӕр ацӕуа. Ӕмӕ сӕ сыгъдӕг кӕнынц алы бон дӕр ӕмӕ сӕ Ну, сӕ пълан сын кӕнынц, цӕмӕй хуыздӕр кусой. Сослан, кӕд уын, мыййаг, кусджытӕ нӕ фаг кӕны, ӕххӕст стут алцӕмӕй дӕр, цӕмӕй алцӕуыл дӕр ӕххӕссат? Мӕнӕ ныртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы фӕхуыздӕр и хабар, алцыдӕр нӕм ис, фӕлӕ кусджытӕ уӕддӕр хъӕуы фылдӕр. Уӕ бон цӕуы куыстмӕ айсын? У, мӕнӕ ныхас цыдис, ноджыдӕр кӕнынмӕ хъавӕм. Уыдоны сын чи нӕм ис, уыдонӕй уӕлдай ма ноджыдӕр райсдзыстӕм кусджытӕ. Афтӕ нын загътой, зӕрдӕ нын бавӕрдтой, ӕмӕ ноджы ӕддӕрӕй бавналдзыстӕм. Сослан, ныртӕккӕ адӕм куыстмӕ тынг гӕппӕй лӕууынц, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы эфиры фӕстӕ уӕ хабар гӕнӕн ис ӕмӕ хуыздӕр дӕр фӕуыдзӕни. Ракӕнут ма сӕ. Мах цы ракӕнӕм? Кӕд нӕ фӕтӕрсой куыстӕй. Мӕнӕ цы социалон хызӕджы кой кӕнӕм, сымахӕн дӕр куыд ӕхсӕнадӕн ис йӕхи сыф, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы куыст ныртӕккӕ тынгдӕр кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕм интернеты цӕрынц, фӕнда нӕ, нӕ фӕнда, уӕддӕр иууылдӕр сӕ ных уырдӕм сарӕзтой. Ӕмӕ уый гыццыл уӕрӕхдӕр куы уаид, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ куысты тыххӕй дӕр хуыздӕр зониккой. Ныртӕккӕ, Сослан, куыстытӕ ӕппӕтӕй тынгдӕр ӕмӕ ӕппӕтӕй фылдӕр кӕм цӕуынц? Кӕцы уынгты? Ныртӕккӕ так. Алкӕм дӕр. Дзӕуджыхъӕуы афтӕ нӕ вӕййы, мӕ рацӕуынц ӕмӕ иу ран кусынц. Йӕ пълан афтӕ вӕййы. Сыгъдӕг кӕнын кӕм хъӕуы цъайтӕ, уырдӕм ацӕуы иу бригадӕ ӕмӕ йӕ куыст фӕкӕны. Техникӕйы ныхсын кӕм хъӕуы хӕтӕлтӕ, уырдӕм ацӕуы иннӕ бригадӕ ӕмӕ уыдон фехсынц хӕтӕлтӕ. Иннӕ ацӕуы ӕмӕ цалцӕг фӕкӕны, мӕнӕ решеткӕтимӕ цы донӕмбырдгӕнӕн цъайтӕ вӕййы, уыдон. Кӕд ын фӕхъӕуы, уӕд ӕй райхалынц ӕмӕ йӕ ногӕй ӕрӕмбырд кӕнынц. Ӕмӕ йӕ фарста йӕ абон кӕм уыдысты, алы ран дӕр вӕййынц. Куым вӕййынц, йӕ хӕдтулгӕтыл чи цӕуы, уыдон сӕ фенынц афтӕ арӕх, стӕй Инстаграмы дӕр вӕййынц. Дзамболат, цӕмӕ фӕрсын, уымӕн ӕмӕ уыцы бынӕтты рабӕрӕг вӕййынц, къӕвда куы рцӕуы ӕмӕ доны цӕгӕйдӕр уынгтӕй иу фарс куы нал фӕцӕуы ӕмӕ куы ныссӕнд вӕййы ӕмӕ дзы ацӕуӕн ахизӕн куы нал вӕййы, иуӕд рабӕрӕг вӕййынц уыцы рӕттӕ, мӕнӕ цӕгӕйдӕр ргом аздахын кӕмӕ хъӕуы. Уымӕ гӕсгӕ ацӕуӕм, уый фӕстӕ, къӕвдайы фӕстӕ куы рабӕрӕг вӕййынц уыцы бынӕттӕ, уӕд сӕ сплан кӕнӕм, мӕ уырдӕм ацӕуӕм ӕмӕ сӕ сыгъдӕг фӕкӕнынц. Бирӕ рӕтты просто, мӕнӕ куыд загъта Дзамболат, цъайы сӕрыл дон чи ӕмбырд кӕны, уым брӕттӕй айдзаг вӕййы. Ме рахафӕм ацӕуы дарддӕр, бынӕй та сыгъдӕг вӕййы. Фӕлӕ мӕнӕ их дӕр куы вӕййы, уӕд сыфтӕ не рцӕгъды. Мӕ сӕ хосы едыл амбырд кӕн иумӕ. Мӕ сӕ рахафын фӕхъӕуы. Мӕ сыл афтӕ фӕзилӕм, уже уыцы, кӕй загътай, Инстаграммӕ раппарынц, зӕгъгӕ, уыдон дӕр нын раст зӕгъгӕ бирӕ хатт баххуыс кӕнынц. Уырдӕм бауайӕм. Кӕд уӕм хыл кӕнынц, уӕддӕр, нӕ? Уыду. Ӕмӕ сӕ уд асыгъдӕг кӕнынц. Дзамболат, зонын ӕй, мӕнӕ ацы равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтон мӕхи, уӕд ӕркастӕн, куыд цӕуы ацы куыст, уыдӕттӕм, ӕмӕ йӕ зонын, прокуратурӕ дӕр ма йе ргом аздӕхта, ӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, уӕд Ирыстойнаг зылды прокуратурӕ цавӕрдӕр фӕндон бахаста горӕты Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ, цӕмӕй ӕркӕсой уыцы куыстытӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕм куыст дӕр кӕнут ӕмӕ ӕнӕрхъуыдыйӕ уыцы митӕн уадзӕн нӕй, куыд фӕзӕгъынц. Уыцы фарста раст зӕгъыс, кусӕм алкӕимӕ дӕр. Прокуратурӕ дӕр йе ргом раздӕхта уыцы фарстамӕ ӕмӕ семӕ цы фарстатӕ сӕм вӕййы, ӕмӕ мыййаг ма уыцы фарстатимӕ мӕнӕ адӕймагӕн, цӕрджытӕн, мӕнӕ уыцы ран чи цӕры, уыдон дӕр ма бахахх кӕнынц. Ӕмӕ цы фӕхъӕуы, уыдон баплан кӕнӕм. Афтӕ вӕййы ӕмӕ иу фарстаумӕ йӕ мӕнӕ ныртӕккӕ йӕ ахицӕн кӕнӕн, ну, гӕнӕнтӕ нӕ вӕййы. Уымӕн ӕмӕ нӕ фӕндон стыр у, бригадӕтӕ дӕр нӕ хъӕуы, техникӕ дӕр нӕ хъӕуы. Бӕргӕ нӕ афтӕ фӕндид. Абон рацыдыстӕм ӕмӕ сӕ изӕрмӕ бакуыстам ӕмӕ иууылдӕр цӕттӕ сты, фӕлӕ гыццыл мах дӕр нӕ гӕнӕнтӕм гӕсгӕ архайӕм. Прокуратурӕ афтӕ куы зӕгъа, ӕмӕ уыдон сты ну, надзорный орган, так сказать. Цӕстдарджытӕ. Цӕстдарджытӕ ӕмӕ уыдон дӕр кӕсынц мӕнӕ социалон хызтӕм ӕмӕ нын уыдон дӕр нын ӕй равдисынц кӕнӕ нын фӕзӕгъынц, мӕ афтӕ ӕрбацӕуы фыстӕг ӕмӕ сӕ фарста сӕвӕрынц. Зӕгъут нын ӕй, кӕнӕ йӕ ахицӕн кӕнут, кӕнӕ йӕ кӕд ахицӕн кӕндзыстут. Ну, кӕнӕ йын гӕнӕн ис, кӕнӕ йын гӕнӕн нӕй. Мӕ цыфӕнды куы фӕуа, уӕддӕр прокуратурӕ йе ргом здӕхт куы нӕ уа, уӕддӕр уыцы куыстытӕ мах нӕ ныууадздзыстӕм, мӕ сӕ уӕддӕр дарддӕр архайдзыстӕм. Йӕ мӕнӕ Джанаева ӕмӕ Марковайы уынг куы райсӕм, уӕддӕр йӕ хъаймӕт уыцы ран нӕй, мӕнӕ Джанаева уыцы йӕ бон вӕййы ӕмӕ иу цалдӕр, иу километр кӕнӕ 2 километр дарддӕр вӕййы фарста ӕмӕ йӕ уымӕй агурын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ нӕ службӕтӕ дӕр ууыл архайынц. Дзамболат, ӕз ма хъуыды кӕнын ӕмӕ раздӕр-иу куы рацыди тыхджын къӕвдатӕ, уӕд-иу уыйас нӕ байдзаг сты уынгтӕ. Дӕумӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг цӕй мидӕг ис? Раздӕр бырон къаддӕр кодтой ӕви адӕм ӕрхъуыдыджындӕр уыдысты, ӕви цӕй мидӕг ис йӕ аххосаг ӕмӕ ныртӕккӕ цӕгдӕр къӕвда рцыди, уӕд иууылдӕр телефонтӕм фӕлӕбурынц ӕмӕ цӕгӕйдӕр исынмӕ гӕппӕй лӕууынц, куыд загътон, афтӕ. Равдисон сӕ, зӕгъгӕ, мӕнӕ та кӕцыдӕр фӕдӕлдони, мӕнӕ кӕмдӕр дӕлдондзӕуӕг науты наутӕн фаг дон ӕрӕмбырд, зӕгъгӕ. Рӕстӕг афтӕ цӕуы мӕ алкӕмӕ дӕр ис хӕтӕлтӕ мӕ сӕ бон вӕййы сисын. Мӕ уый адӕммӕ фӕфылдӕр ис мӕ фылдӕр цӕстытӕ ис. Нӕ? Уый йӕ иу фарста. Дыккаг та, ӕвӕццӕгӕн, хорзырдӕм цӕуы Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ пълан ӕмӕ йӕ раздӕр-иу куы рауарыдис, уӕд-иу ахицӕн ис дон ӕмӕ-иу зӕхх ацыдис. Фӕлӕ фылдӕр хӕдзӕрттӕ кӕнынц, фӕндӕгтӕ кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ мӕнӕ хъӕбӕр твердый покрытитӕ кӕм и фылдӕр, уым зӕххы нал ацӕуы, фӕлӕ ӕргомдӕр вӕййы. Мӕ йӕ уӕд Дзамболат, афтӕ зӕгъинаг дӕ, мӕ фӕндӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый ӕвзӕр у? Нӕ, уый ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ цас фылдӕр сты хӕдзӕрттӕ, йӕ быдыры рауарыдис мӕ дон зӕххы ацыдис. Фӕлӕ Дзӕуджыхъӕу фылдӕр куы кӕна, уӕд дзы фылдӕр ис фӕндӕгтӕ ӕмӕ дон фӕндагыл фӕкӕлы, уже зӕхмӕ нал ацӕуы. Ӕмӕ уый дӕр йӕ иу фарста у. Стӕй йӕ зӕгъынӕй хъӕуы мӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ фылдӕр хъӕуы вӕрын. Уый дӕр зонӕм, уымӕн ӕмӕ фылдӕр сӕ куы нӕ кӕнӕм, уӕд нӕ Дзӕуджыхъӕу стылдӕр кӕны ӕмӕ йӕ уыцы дон куы нӕ иварс кӕнӕм тынг уарынты, уӕд зындӕр уыдзӕнис. Дзамболат, равдыстмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд ӕрӕмбырд кодтам уыцы социалон хызӕгтӕй иу чысыл ӕрмӕджытӕ ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ режиссертӕ нӕ ныхасы рӕстӕг ӕвдисгӕ дӕр ракӕной, кӕд гӕнӕн и, уӕд. Мӕнӕ сӕ уӕхӕдӕг уынут, раст зӕгъгӕ, иуӕй-иу хатт кадртӕ зын бамбарӕн вӕййынц, кӕцы ран ист сты, уый, фӕлӕ Дзӕуджыхъӕуы кӕй у, уый хӕдтулгӕты номыртӕм гӕсгӕ бӕрӕг у. О. Мӕнӕ, мӕнӕ иу мӕнмӕ гӕсгӕ Марковы номыл уынг кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уымӕн ӕмӕ бӕстыхӕйттӕм гӕсгӕ дӕр бӕрӕг у, ӕмӕ йӕ не ппӕт дӕр уынӕм, хӕдтулгӕтӕ суанг сӕ цӕлхыты сӕрты дӕр ма акӕлы. Ӕмӕ уӕртӕ фистӕг цӕуӕг чызг мӕгуыр йӕ бон кӕуылты бахиза, уый нал зоны. Ӕмӕ ахӕм нывтӕ арӕх мах фӕуынӕм алы къӕвдайы фӕстӕдӕр. Ӕмӕ ӕмбарын сымах дӕр, раст зӕгъгӕ, мӕнӕ уыцы куыстытӕ ӕцӕгдӕр тынг ахсджиаг кӕй сты, уый, ӕмӕ сын кӕд искуы кӕрон ӕрцӕуит, архайгӕ кӕнут, уый мӕ уырны. Фӕлӕ, Сослан, кӕд ма уӕ кусджытӕ хъӕуы, уӕд дӕ бон у фӕсидын ӕмӕ адӕммӕ, цӕмӕй уӕм ӕцӕгӕйдӕр. Ер мын ацы хуызисы дӕр бӕрӕг у, донӕй байдзаг ис, фӕлӕ кӕдӕм цӕуы бынмӕ цъаймӕ, уый ничи сисы. Уый афтӕ тымбыл зилы, мӕ йӕхимӕ исы дон, фӕлӕ уыйбӕрц дон Ӕмӕ кӕд иннӕ хӕдтулгӕтӕй уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, ома кӕцы ран кӕм цӕуы ӕмӕ кӕдӕм цӕуы, уый, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, адӕмы дӕр бамбарӕн ис, Сослан, дӕ къӕхтӕ куы ныххуылыдз уой, дӕ хӕдтулгӕ куы ленчытӕ кӕна, уӕд дон кӕдӕм цӕуы ӕмӕ кӕуылты цӕуы, уый уыйас нал фендавы адӕймаджы. Ӕмӕ фӕлхатт кӕнӕм мӕнӕ ногӕй уыцы кадртӕ ӕмӕ афтӕ. Дзамболат, хатдзӕджы хуызӕн ныртӕккӕ фыццаградон хӕстӕ цы сты, цӕмӕй Иосы хъуыддагӕй иу чысыл фӕуӕгъд уӕм? Ӕппӕты фыццаг цы кӕнын хъӕуы? Ис ахӕм уынгтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ быронӕй сыгъдӕг кӕнын нӕ, фӕлӕ ӕххӕстӕй дӕр ивын кӕм хъӕуы? Ахӕм уынгтӕ дӕр ис. Фыццаджы дӕргъы цы нӕм ис ӕмӕ уал цы хӕтӕлтӕ ӕвӕрд ис, уыдон хъӕуы баплан кӕнын ӕмӕ сӕ ныссыгъдӕг кӕнын. Цы нӕм ис, уый уал бахъахъхъӕнын. Дарддӕр гӕнӕн кӕм вӕййы ӕмӕ гӕнӕн кӕм ис, уӕддӕр йӕ тынг тыхджын уарын куы уа, уӕддӕр йӕ уынгтӕ дӕр афтӕ сты ӕмӕ хъӕуы тынг дынджыр хӕтӕлтӕ ӕмӕ куы йӕ вӕрай, уӕд йӕ бонмӕ уынгы не сбаддзӕнис. Уый, ну, йӕ фарста афтӕ, уымӕн ӕмӕ цӕуы иннӕ донуадзӕн хӕтӕлтӕ, дон, газ, ну, ӕмӕ цы вӕййы, уый. Цы у, уыдон уал сыгъдӕг кӕнӕм, уый йӕ фыццаг пълан. Дарддӕр гӕнӕнтӕм гӕсгӕ алцыдӕр, уымӕн ӕмӕ цӕмӕй сплан кӕнай кӕнӕ цӕмӕй сараза, лӕгмӕ куы нӕ уа, уӕд Ӕхца дӕр ын хъӕуы, цы йӕм бӕхсӕм? Нӕ йӕм бӕхсӕм, ӕхца дӕр ын хъӕуы. Бузныг уын, Дзамболат Сослан, нал утыхсын кӕндзыстӕм. Мах дарддӕр хъуамӕ нӕ куыст кӕнӕм, фӕлӕ Сослан, сымах дӕр кусджытӕ куыд ссарат, Дзамболат уыцы хӕтӕлты хӕдзарад дӕр уыд, ӕгадджы куыд сбадай, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕмӕ уым цӕмӕй адӕм дӕр къаддӕр аиппытӕ хӕссой, сымахӕн дӕр ӕхсызгондӕр уыдзӕн, цӕрын дӕр ӕмӕ кусын дӕр, стӕй адӕм дӕр уыйас знӕт нал уыдзысты. Бузныг, мах ныртӕккӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ рекламӕйы рӕстӕг ӕрцыдис ӕмӕ фӕстӕмӕ студимӕ. Кӕстӕр фӕлтӕр, дугхӕссӕг фӕлтӕр, афтӕ фӕзӕгъынц арӕх. Сӕ сомбонӕй аразгӕ уыдзӕн паддзахады, ӕхсӕнады ӕмӕ ӕгас зӕххы къорийы фидӕн. Сӕ раст хъомыладыл чи архайы, уыдон сӕхицӕн удыбӕстӕ кӕнынц. Дывӕр хорзӕхты аккаг та уыдон сты ӕмӕ иннӕтимӕ абаргӕйӕ иу чысыл фылдӕр чи хардз кӕны йӕ уды тыхтӕ. Кӕстӕр дӕр бынтон сабыр кӕм вӕййы. Ӕмӕ мӕнӕ абон мах нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам Михайловскӕйы профессионалон сӕрмагонд училищейы минӕвар, стӕй сӕ фарсмӕ чи балӕууыд, уыдонӕй иуы. Цӕмӕн афтӕ ӕхсызгонӕй бахъуыдысты, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Уазӕгуаты нӕм сты училищейы методист Магкаты Стелла ӕмӕ хъӕдгуыстгӕнӕг ӕрмдӕсны Тауаситы Ким. Ӕгас нӕм цӕут! Стелла, дӕуӕй райдайдзыстӕм, куыд ахуыргӕнӕндоны минӕвар. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм сывӕллӕттимӕ кусын зын у, сымахмӕ чи ахуыр кӕны, уыдон? Уыдонимӕ? Йер ды куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ ӕз кусын сӕрмагонд училищӕйы, профессионалон училищӕйы. Махмӕ ис сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ иппӕрдгонд сты сӕ ныййарджытӕй. Се ппӕт нӕ, фӕлӕ фылдӕр хай. Алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Алыхуызон. Ӕмӕ уыдонимӕ кусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зындӕр у. Фӕлӕ махмӕ ис ахӕм коллективы къорд, кӕцытӕ узӕлынц уыцы мӕгуыр сидзӕр сывӕллӕттыл, кӕцытӕ сын сӕ арӕхстдзинад дӕр, сӕ зонындзинӕдтӕ дӕр нӕ ӕвгъау кӕнынц ӕмӕ архайынц, цӕмӕй уыцы сывӕллӕтты сӕвӕрой раст фӕндагыл. Стелла, цӕмӕй нӕ ныхас адӕм дӕр бамбарой, цӕй кой кӕнӕм ӕмӕ цӕуыл дзурӕм, уый, уый тыххӕй ӕртӕккӕ иу чысыл мӕ фӕнды бафтауын, нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕй зӕгъон, нӕ уацхӕссӕг ацыдис ӕмӕ цы училищейы кой кӕнӕм, уым систа иу цыбыр ӕрмӕг. Бакӕсӕм уал ӕм, Бамбарӕм ӕй ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас ахӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси нӕ режиссертӕй курынц ӕмӕ нын ӕрмӕг равдисой. Михайловскӕйы сӕрмагонд профессионалон училищейы ахуырдзаутӕ бынтон хуымӕтӕг не сты. Зындзинӕдтӕ чи баййӕфта, йӕ ахуыр кӕмӕн фӕкъуылымпы алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ, кӕнӕ та йӕ ныййарджытӕ кӕуыл сыстырзӕрдӕ сты, ахӕм фӕсивӕд ӕрбамбырд ис ацы училищейы. Кокойты Таймураз цардис Хъахъхъӕдуры. Йӕ бинонтӕ зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой, уый тыххӕй йӕ хоимӕ, куыд хъӕуы, афтӕ скъоламӕ нӕ цыдысты. Афӕдзы размӕ сӕ паддзахадон къамис ракодта ардӕм. Ардӕм ӕрбацыдтӕн, ам ахуыр кӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Тяжелая атлетикӕмӕ цалдӕр бацыдтӕн, куыд ӕрбацыдтӕн, афтӕ. Мӕ дыууӕ хатты ацыдтӕн соревнованитӕм ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ райстон. Уроктӕ фӕвӕййынц ӕдасӕн кружоктӕм. Цавӕр спортивон кружоктӕ? Тяжелая атлетика, вышивка, ну, мӕстӕй дополнительный там. Ацы сӕрмагонд ахуыргӕнӕндон Ирыстоны фӕзынд 2005 азы. Ирыстоны афӕдзӕй-афӕдзмӕ сидзӕр сывӕллӕтты, кӕнӕ та зын уавӕрты чи бафтыд, уыдоны нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕтты хъомыладыл дзуапдӕттӕг органы къамисы уӕнгтӕ дӕр кусынц. Цӕмӕй сӕ хъысмӕт фидӕны зӕрдӕхсаинаг ма уа, уый тыххӕй сӕ арӕх рарвитынц ацы училищемӕ. Ам сӕм хорз цӕстӕй ракӕсынц, цыппар хатты сын кӕнынц хӕринаг, фидынц сын ӕрвылмӕйон стипенди. Сӕйрагдӕр та ӕххуыс сын кӕнынц психологон ӕмӕ педагогон ӕгъдауӕй. Иудзырдӕй, раст фӕндагыл сӕ аразынц. Алкӕцы сывӕллон йӕ хӕдзары цы уына, уый кӕны. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ма бирӕ бинонтӕ цы мбӕлы, уый нӕ лӕвӕрдтой. Фӕлӕ махмӕ сывӕллон райсы мады рӕвдыд. Махмӕ гӕсгӕ нӕ коллективы куыд нымайы, мады рӕвдыдӕй хуыздӕр ницы и, ӕмӕ сывӕллон ардӕм куы рбацӕуы, уӕд йӕ дӕсныйад сбӕрӕг вӕййы. Ныртӕккӕ ахуырдзаутӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фӕлварӕнтӕм. Фараст къласы чи фӕвӕййы, уыдоны бон у цыппар дӕсныйады хсӕн равзарын. Зӕгъӕм, маляр, тракторист-машинист, хӕринаггӕнӕг ӕмӕ хилдасӕгӕй. Ахуырдзаутӕ сыл ӕнувыд сты. Дӕнцӕгӕн хилдасӕджы дӕсныйад канд чызджыты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, лӕппутӕ дӕр ӕм се ргом тынг аздӕхтой. Водовода 5%. Финансирование выполнять два раза. Один первый раз на каблучке, а потом закончу каблучки и сделаю его снова. Сывӕллӕттӕ алыхуызон вӕййынц, алкӕмӕ дӕр дзы хъӕуы хи цӕстӕнгас. Ахуыргӕнджытӕ ӕрвылбон архайынц сӕ раст хъомыладыл. Ахуырад райсыны уӕлдай ма сын ӕмбарын кӕнынц, царды цӕмӕй ма рӕдийой, уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, училищейы къӕсӕрӕй куы ахизой, уӕд сӕ къах кӕй никуы скъуырдзысты. Саулохты Лана, Рӕмонты Олег, телекомпания «Осетия-Ирыстон». Ей, ахӕм ӕрмӕг бацӕттӕ кодта Стелла нӕ уацхӕссӕг Саулохты Лана. Бузныг ын зӕгъӕм. Тынг хорз. Фӕлӕ ма мӕ фӕнды нӕ ныхас цӕмӕй ахӕццӕ кӕнӕм, уый тыххӕй иу фарст дӕумӕ раттын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхӕдӕг куы кастӕ ӕмӕ куы куыстай уыцы сывӕллӕттимӕ, уыдис дзы ахӕм ӕмӕ дӕ цӕгдӕр йӕ царды хабӕрттӕй дӕхи дисы чи бафтыдта? Хир махмӕ сывӕллӕттӕ семӕ кусын, куыд загътон, афтӕмӕй тынг зын у, фӕлӕ мӕнӕ мӕхи куы райсон, уӕд ӕз куыд ахуыргӕнӕг, куыд мад, афтӕ алы сывӕллонмӕ дӕр хъӕуы зӕрдӕйы дӕгъӕл ссарын. Хуымӕтӕджы нӕ загъта де мкусӕг Коцойты Маргаритӕ, мады рӕвдыдтам, зӕгъгӕ, ам райсынц. О, ӕмӕ канд ӕз нӕ, фӕлӕ нӕ коллективы къорд се ппӕт дӕр тынг узӕлынц уыцы сывӕллӕттыл, уымӕн ӕмӕ йӕ алчи дӕр зоны, уыдон сты мӕгуыр сывӕллӕттӕ, хъысмӕтӕй ӕфхӕрд сывӕллӕттӕ, ӕмӕ сӕ уӕлдай ӕрбахӕстӕгдӕр кӕнын хъӕуы адӕймагӕн йӕ зӕрдӕмӕ. Хир куы райсӕм мӕнӕ нӕ училищейы директор Хъуыдаккаты Виктор, уый дӕр йе ргом куыд здахы уыцы мӕгуыр сывӕллӕттӕм, алцӕмӕй дӕр сын ӕххуыс кӕны, се вварс ӕрбалӕууы. Хир ӕз абон зӕгъын стыр бузныг Викторӕн, Виктор Лазаревичӕн, уӕдӕ йӕ хӕдивджытӕ Мамыкъаты Тамарӕ, уый дӕр куыд архайы. Ерсӕ ӕз ӕппӕлыны хуызӕн нӕ зӕгъын, фӕлӕ уадз ӕмӕ Ирыстоны зоной хорз ахуыргӕнджытӕ. Бузныг зӕгъын кӕмӕн хъӕуы, уый нӕ? О, стыр бузныг зӕгъын кӕмӕн хъӕуы. Разамонджыты фыццаг разамонӕг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куы зӕгъын, Германа Коцойты Маргарита, уый сывӕллӕтты иунӕг минут дӕр уӕгъд нӕ уадзы. Фӕнды йӕ ӕппынӕдзухдӕр мӕнӕ йӕ алфамбылай карк мӕнӕ йӕ цъиутимӕ куыд цъиутӕ куыд тӕхынц, се ппӕт дӕр вӕййынц иудадзыг дӕр Маргаритӕйы алыварс, уымӕн ӕмӕ уый кӕны хъомыладон куыст. Махмӕ хъомыладон куыст тынг бӕрзонд ӕмвӕзады лӕвӕрд у. Уымӕ гӕсгӕ алы ахуыргӕнӕг дӕр, алы профессионалон мастер дӕр архайы йӕ уыцы методтӕй пайда кӕнын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрбахӕстӕг кӕны алы алы хъомылгӕнинаджы дӕр йӕ зӕрдӕмӕ. Стелла, ахуыр кӕнын хъуыддаг иу у, фӕлӕ абон цӕмӕ ӕрбамбырд стӕм, уый дӕр дзурыны аккаг у. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй та нын мӕнӕ режиссертӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уый равдисой, ӕмӕ йӕм сымах дӕр кӕсдзыстут ӕмӕ дарддӕр нӕ ныхас хӕццӕ кӕндзыстӕм. Табуафси режиссертӕ, фенын нын кӕнут уыцы кадртӕ. Мӕнӕ сты. Ким, дӕумӕ мӕ фӕнды аздӕхын. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ды дӕр дзы кӕмдӕр разындзынӕ, цыдӕр куыстытӕ дзы кодтат сымах дӕр. Ӕмӕ ӕрбацыдыстут, кӕй хӕринаг кӕныныл ахуыр кодтат, кӕй мӕнӕ абон дӕ цуры дӕр цӕуынӕм хъӕдгуыстгӕнӕджы ӕрмдӕсныйадыл сӕ бафтыдтат. Дӕ хорзӕхӕй, ахӕм Тӕлфаг сывӕллӕттимӕ мӕ кусын нӕ фӕнды, зӕгъгӕ, бирӕтӕ фӕзӕгъынц. Нӕ мӕ ӕвдӕлы. Ды куыд сразы дӕ? Уый хӕццӕ аразы нӕ дӕн. Эти дзубандий хӕццӕ уой туххӕн ӕма мӕнӕ ахургӕнӕг сӕ ахургӕнӕг куд загъта, уомӕ гӕсгӕ ӕфхуӕрд сувӕллӕнттӕ нцӕ. Ма мах дӕр хестан ӕвӕджи цӕхуӕнттӕ уодӕнцӕ Дигони фӕййинӕн. Ма мастер-класси хӕццӕ ниццудан цалдӕремӕй еу еу фонджемӕй адтан, ӕвӕджи хуӕруйнаг кодтайн, гъӕди куст иннӕ мах дӕр цидӕр син амудтан. Ма уӕхӕн зӕгъон, раздзунд, ӕгъдаугин ранӕмӕ цудӕнцӕ, сӕхуӕдтӕ скодтонцӕ ӕртӕ къерей, ма нӕмӕ ӕртӕ къерей хӕццӕ рацудӕнцӕ бӕгӕний хӕццӕ. Сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ. Гъо, ма хъӕбӕр хъӕбӕр хецӕй бӕрцӕ кустан сӕ хӕццӕ. Хъӕбӕр лӕмбунӕг нӕ бафӕрсун, мӕнӕ бакуд кӕнгӕ, мӕнӕ бакуд кӕнгӕ, зӕгъгӕ. Ма мӕ зӕгъдзӕн, етӕ куд сӕмӕ ахургӕнгутӕ сӕмӕ куд сӕхе базилдтонцӕ хебӕрӕгӕй. Хъӕбӕр фӕлмӕнӕй, хъӕбӕр кӕрӕдзей дӕр неке бакъуӕрдта, неке багъигӕдардта, цума рагӕй репетици кодтонцӕ хечи гъуддаг. Еуӕхӕн хъӕбӕр дзӕбӕх сувӕллӕнттӕ. Ма син нӕ зӕрди дӕр еума хатт дӕр ма дзугъун ӕрбацӕуджан сумахмӕ. Хачи бон дӕр ма мӕ цӕститӕбӕл рауайа, куд, куд дзӕбӕх адтӕй уоми. Ким, зӕгъ-ма, Ёсы куыстӕн йӕ ахадгӕдӕр, йе стырдӕр нысаниуӕг циу дӕумӕ гӕсгӕ? Ёсы фембӕлдтытӕн? Ексай, эди адӕймаги чи фӕнды уа, бустӕгидӕр ба ӕригон адӕймаги. Уый ечи гъуддаги ку нӕ радтай равзарун, гъома равзара хуруйнаг ӕндӕр ачи гъуддаги дӕр, ӕндӕр алли гъуддаг дӕр равзара. Ма зӕрдӕмӕ чи фӕццӕуа, удта уой райсси ма ечи гъуддаги зӕрдӕмӕ ка цӕуа, уой ба уже узи устур специалист узи. Ма еуей-еуетӕ ниццӕфстӕнцӕ, бӕрӕг адтӕй, сӕ зӕрдӕмӕ фулдӕр чи цудӕй, ечи мастер-классмӕ сӕхе баластонцӕ. Ма хъӕбӕр сӕ фӕндадтӕй нӕхе ратонун дӕр кӕрӕдземӕй уже зин адтӕй. Ма син зӕрдӕ байвардта мах Марцӕуджан. Адтӕй блогер Москве дӕр адтӕй еу, Алан Загагов зӕгӕ, ардиги дӕр мах къуарей бамбурдан. Ма уотемӕй кӕрӕдзей дӕр ахур кодтан, уетӕ дӕр хъӕбӕр дзӕбӕх нӕмӕ кастӕнцӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр фӕццудӕй. Стелла, хъусын киномӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма ахуырдзаутӕй кӕцыдӕртӕй фӕстӕ ацӕудзысты, цӕмӕй ноджы хуыздӕр сахуыр уой уыцы хъуыддӕгтыл. Афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Махмӕ куы ӕрбацыдысты мӕнӕ ацы уазджытӕ, канд Тауаситы Ким, канд уыдон, фӕлӕ нӕм нӕ райгуырӕн бӕстӕйы алы рӕттӕй ӕрбацыдысты уазджытӕ ӕмӕ сыл нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕмбӕлдысты ӕртӕ уӕливыхимӕ, зӕрдиагӕй сыл сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ уыдон семӕ скодтой мастер-къластӕ хӕринаг кӕнынӕй, аивадӕй, стӕй хъӕдӕрмӕгӕй кусын, хӕдзары дзаумӕттӕ. Ӕмӕ ма ныр дӕр абон сын мӕнӕ ахӕм фӕйнӕджытӕ бацамыдтой ӕмӕ абон ӕз уроктӕм куы ацыдтӕн, уӕд дын Стелла Казбековна, посмотрите, что я уже умею делать. Уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ абон уыйбӕрц арӕхстдзинад, уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ сын уыцы бон мӕнӕ нӕ уазджытӕ ныууагътой, сӕ арӕхстдзинад се ппӕт дӕр радтой сывӕллӕттӕн, ахӕм тынг сӕм бахӕлӕг кодтой. Мӕнӕ ныр дӕр афӕрсынц, нал нӕм ӕрцӕудзысты ӕмӕ дын мӕнӕ телестудийы зӕгъын, нӕ фембӕлд фыццаг ӕмӕ фӕстаг ма Дзырд ратт, ӕрцӕудзыстут. Ӕрцӕудзыстӕм. Ӕрцӕудзысты. Еунӕгӕй дӕр нӕ фал ма цалдӕремӕй, цалдӕремӕй. Уӕ хорзӕхӕй ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсдзыстӕм. Ким, зӕгъ-ма, мӕнӕ абон цы дзауматӕ ӕрбахастай демӕ, уыдоныл цас хъӕуы архайын, цӕмӕй сыл цӕмӕй дзы ахӕмтӕ рауайа, уый? Алли хузи, алли хузи бӕлӕстӕ ерзуй мах гъӕди хабар берӕ алли хузи. Маши алкӕмӕй дӕр хецӕн еу гъӕди гъӕдӕй еу хузи пасуда скӕун ӕнгъезуй, иннӕ гъудӕй ба ӕндӕр ести толдзи бочикъа кӕун ӕнгъезуй. Тӕрсӕй мӕнӕ аухӕнттӕ скӕун ӕнгъезуй мӕнӕ хатӕнтӕ. Ӕмӕ уыцы сусӕгдзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн дӕр бацамыдтат алыхуызон бӕлӕстӕй архайын? Нӕ йын ӕрцыди, нӕ йын ӕрцыди уони ба. Фӕуагътой ма дзы. Иннӕ хатт. Сӕхи дӕр фӕнды уынысӕй? О, сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдыстӕм. Йемӕ аныхас кодтон мӕнӕ эфиры размӕ, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ йӕ ныхӕстӕ тынг фӕцыдысты. Уымӕн ӕмӕ куы зӕгъын, куы зӕгъын, гъер мах сывӕллӕттӕ мӕгуыр сты хъысмӕтӕй ӕфхӕрд. Цардӕй ӕфхӕрд. О, цардӕй ӕфхӕрд ӕмӕ архайынц, активонӕй архайынц. Гъер спортивон ерысты, конкурсты бацахсӕм фыццаг бынӕттӕ, призон бынӕттӕ ӕмӕ нӕм фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынц хӕрзиуджытимӕ. Ис нӕм тынг бирӕ грамотӕтӕ, кубоктӕ. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕтты раст фӕндагыл сӕвӕрӕм, цӕмӕй цин кӕной. Мӕнӕ училищемӕ цингӕнгӕйӕ цӕуынц, ӕз ӕй зонын. Ерыс мӕхӕдӕг парӕтӕ куы фӕкӕнын, нӕ, уӕд се ппӕт дӕр, мӕ уроктӕ кӕмӕн се ппӕт дӕр ӕрбацӕуынц, можно у вас посидеть. Гъер алкӕмӕ дӕр, алы ахуыргӕнӕгмӕ дӕр ӕз куы зӕгъын, ӕз абон мӕ сӕрӕй ныллӕг кувын коллективы къорды уӕнгтӕй, Хъуыдаггаты Викторӕй райдай ӕмӕ алкӕмӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алчидӕр уарзы уыцы сабитӕй алкӕй дӕр. Гъер мӕхи зӕрдӕ дӕр Ким, зӕгъ-ма, ахӕм фембӕлд уын фыццаг хатт уыдис ацы училищейы? Ацы училищейы хо тынг нӕ фӕндыди, уый размӕ дӕр. Куыд ӕрцыдыстут уыцы хъуыдымӕ ӕмӕ ацӕуат уырдӕм? Мӕнӕ куыд зӕгъон, мӕскуыйаг блогер кай Алан Загагов зӕгъгӕ, йе куы ссудӕй, уӕд нӕ рамбырд кодта. Удта там ащ адтӕй готовим и угощаем, зӕгъгӕ, еци блогер дӕр уон адтӕй ма на кустити вӕсти ба уӕхӕн стъол скодтонцӕ, уӕхӕн фенгӕ скодтонцӕ. Сӕ кизгуттӕ сӕхуӕдтӕ къеритӕ скодтонцӕ, бустӕги хуарз адтӕй ба. О, ӕмӕ сахуыстой се ппӕт дӕр. Мӕнӕ уыцы лывзӕ, уый та Уый мӕнӕ ӕмдыхӕй кӕй кодтой. О, мӕнӕ дынджыраджы. Габуты Аслан ӕмӕ Хъазахты Кристинӕ сын бацамыдтой, ирон лывзӕ куыд кӕнын хъӕуы, уый. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны се ппӕт дӕр сбадтысты иу фынджы уӕлхъус ӕмӕ сахуыстой, йӕ хӕрздӕф ӕнӕхъӕн училищейы кӕртыл кӕмӕн афӕйлыдта, уыцы лывзӕйӕ. Сыхӕгтӕй уӕм ничи рбацыди, Стеллӕ, раст зӕгъ. Се ппӕт дӕр уым уыдысты, тынг бирӕ адӕм дзы уыд. Дыккаг бонмӕ дӕр бирӕ скодтой ӕмӕ ма дзы баззад уый фӕстӕ дыккаг бонмӕ дӕр. Иннӕ хатт ма куы скӕнӕм, уӕд сымахӕн дӕр фӕхай кӕндзысты. Почему бы нет? Махӕн-иу хабар фӕкӕнут ӕмӕ мах дӕр сисдзыстӕм, ме равдисдзыстӕм, ӕцӕгӕйдӕр ким фембӕлд куыд вӕййы, уый. Цыдӕр зӕгъинаг. Бабадти фӕсте ба ма удта фӕндурӕй цӕгъдун райдтонцӕ, ма ма си кафгӕ дӕр фӕккодтонцӕ, симд кафтонцӕ, аллихузи кӕфтитӕ. Ма ба уӕлдай хуарз уй туххӕн ӕма айдагъ косгӕ архайдтонцӕ, алчидӕр, алчидӕр хуарз кодтонцӕ, алчидӕр е дессагӕй, куд зӕгъун, сӕ куст ка е хъӕбӕр бӕрӕг ӕй. Е сувӕллӕнттӕмӕ бакастан ма хъӕбӕр бӕрӕг ӕй. Кӕрӕдзебӕл хуӕст, кӕрӕдземӕн агъаз кодтонцӕ, куд зӕгъун, еунӕг Даже нӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ фӕцудӕй, уӕхӕн гъуддаг си нечи адтӕй. Ким, уым куы уыдыстут, уӕд ӕрдӕбон мӕнӕ ӕрмӕгмӕ кӕсгӕ ма ууыл дӕр мӕ цӕст ӕрхӕцыди, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкаст, цыма хъӕдгуыстгӕнӕджы хабӕрттӕ фылдӕр лӕппутимӕ баст сты, фӕлӕ дзы чызджытӕй никӕй бафӕндыди. Куыд нӕ, куыд нӕ, адтӕй, адтӕй, адтӕй. Чызджытӕ дӕр архайдтой. Чызджытӕ дӕр архайдтонцӕ, архайдтонцӕ хабар. Иумӕ. Ма уонӕн ба минкъий ӕнцондӕр куститӕ февардтан, е ба къахун, гъӕдӕ къахун зингомауӕй, ма уонӕн ба ӕнцондӕр гъуддӕгтӕ. Лӕгъз кӕнунтӕ, ӕндӕртӕ рахуарунмӕ. Уый чызджыты бар. Ого. Фӕлӕ сӕ фӕндгӕ кодта? Хъӕбӕр, хъӕбӕр. Хъӕбӕр. Хорз, Ким, куы рцӕуа дыккаг, ӕртыккагмӕ, афтӕ дарддӕр, уӕд ма цавӕр зонддзинӕдтӕ равдисдзыстут ахуырдзаутӕн? Ачи гъуддаги берӕ дзорун ӕнгъезуй ма берӕ зонундзийнӕдтӕ. Удта дессаги хъӕбӕр дессаг. Куд зӕгъун, цалдӕр, цалдӕр гъуддаги нцӕ ӕ балей, мӕнӕ заз бӕлас, мӕнӕ липа, фӕйнӕхузти ма алли гъуддаги дӕр чидӕр кӕнун гъӕуй. Карзӕй раздӕр где-то кодтонцӕ, хъалацтӕ кодтонцӕ, ма уони син дзорун ӕнгъезуй. Удта чердӕмӕ рӕсугъддӕр ӕй, кудӕй райсун ӕнгъезуй. Уоми хъӕбӕр берӕ Мӕ сӕцӕгӕйдӕр куы бафӕнда ахуыргӕнинӕгтӕ, дӕ ахуыргӕнинӕгтӕ суӕвын, уӕд цӕттӕ дӕ ким, зӕгъӕм, ахӕм куыстмӕ, цӕмӕй дзы иу цалдӕр лӕппу ӕмӕ чызджы Уотӕ эдикаунцӕ. Ӕрбадзорунцӕ, ӕрбацӕунцӕ, ахур кӕнун куд райдайдзӕнӕ, зӕгъгӕ, ма зӕгъун, уӕхӕн равгитӕ нӕмӕ нӕма ес. Минкъий фӕстӕдӕр мӕнӕ фӕххуӕцӕн нӕхебӕл, удта нин станоктӕ дӕр ма не куд раттонцӕ, уотӕ нӕ гъӕуй. Ма кӕд нӕмӕ фӕккӕсонцӕ, уӕд райсчан ма хъуамӕ дзы исты рауайа. О, хезунцӕ нӕ, хезунцӕ, кӕд райдайджатӕ, зӕгъгӕ. Ма зӕгъун, минкъий фӕстӕдӕр, зӕгъгӕ, ма уӕд Ӕмӕ хорз. Стӕй ма кӕронбӕттӕн фарст рӕстӕг тынг тагъд тӕхы размӕ ӕмӕ нын кӕрон кӕнын афон у. Фӕлӕ зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ахӕм сывӕллӕттӕн сӕ ныййарджытӕй фӕхицӕн уӕвын мӕнмӕ гӕсгӕ цыма иуӕй хатт пайда вӕййы, сӕ ныййарджыты цас къаддӕр уыной, уыйас сын цыма сӕ цард хуыздӕр рауайдзӕн, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Уымӕн мӕ ныййарджытӕ дӕр алыхуызон сты. Фӕлӕ цы бафӕрси... Фӕлӕ цы бафӕрсинаг дӕн, уыцы ныййарджытӕй йӕхиуыл ничи рхуды уый фӕстӕ. Хир ахӕмтӕ вӕййы мӕ, йемӕ нӕ цӕры, фӕлӕ йӕм училищемӕ ӕрбацӕуы. Мӕ йӕм сывӕллон нӕ фӕкомы, нӕ йӕм фӕцӕуы. О, ахӕм цаутӕ нӕм бирӕ вӕййы, ахӕм нывтӕ. Ӕмӕ сымах зонут, цӕуыннӕ йӕм комы, уый? Уымӕн Ӕви нӕ хъӕр кӕны сывӕллон йӕхӕдӕг дӕр? Хӕр дзургӕ дӕр афтӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ мах куыд психологтӕ, куыд ахуыргӕнджытӕ, мах ӕй нӕхӕдӕг фембарӕм. Ерыс мӕ мадмӕ куы нӕ комон, уӕд мын исты йедтӕ вӕййы. Исты аххосӕгтӕ? О, исты аххосӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы уӕддӕр мӕ фарста хӕццӕ кӕнон, уыцы ныййарджытӕй йӕхиуыл ничи рхуды ӕмӕ йӕ сывӕллонӕй хатыр ничи ракуры? Херывӕзы вӕййы ахӕмтӕ дӕр. Мӕнӕ хӕрзӕрӕджы дӕр ӕрбацыдысты мӕ йӕм сывӕллон нӕ куымдта, фӕлӕ Тамара Петровна сӕ бакодта. Мӕ уӕд иумӕ рацыдысты, кӕрты дӕр бадтысты, ныхас кодтой. Ӕмӕ мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкаст, цыма хер хуыздӕр ацӕудзӕн, кӕрӕдзимӕ фӕхӕстӕгдӕр сты, мӕнмӕ дӕр афтӕ фӕкаст. Уымӕ гӕсгӕ, куы зӕгъын, уыдон ахӕм сывӕллӕттӕ сты мӕ уыдонимӕ лӕг кусынӕй дӕр не фсӕды. Семӕ та у тынг зын кусӕн. Хатгай хъусгӕ дӕр дын бакӕнынц, фӕлӕ куы зӕгъын, мах афтӕ тынг архайӕм. Ӕз ӕппӕлӕгауӕй нӕ зӕгъын, мӕнӕн ӕм уыд адӕймаг ӕмӕ йӕ федта йӕхи цӕстытӕй. Уымӕ гӕсгӕ мах тынг архайӕм, кӕцы сывӕллӕтты раст фӕндагыл сӕвӕрӕм. Ууыл тынг архайӕм. Алы ахуыргӕнӕг дӕр нӕ разамонӕгӕй райдай ӕмӕ ахуыргӕнджытӕй фӕу. Стелла, ӕмӕ уын бантысӕд, Ким, сымахӕн дӕр цы хъуыддагыл лӕуд стут, уый уымӕн мӕ зӕрдӕ зӕгъы стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Стыр бузныг. Уӕ балцытӕ кӕрӕдзимӕ фыццаг ӕмӕ Иосы иунӕг куыннӕ фӕуой, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Стыр бузныг уын абон махмӕ кӕй сӕмбӕлдыстут, уый тыххӕй. Уӕ хорз хъуыддӕгтӕ ма уын нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ дарддӕр дӕр уындзыстӕм ӕмӕ сӕ хъусын кӕндзыстӕм Ирыстоны цӕрджытӕн. Ныр та рекламӕ ӕмӕ та ногӕй раздӕхдзыстӕм нӕ студимӕ. Кӕддӕр Советон Цӕдис нымад уыд чингуытӕ кӕсын ӕппӕты тынгдӕр кӕм уарзтой, ахӕм паддзахадыл. Ныр уыцы арфӕйаг дуг фӕстейы аззад, фӕлӕ ма уӕддӕр ис, зонды сыфтӕ чи арафӕлдах-бафӕлдах кӕны, ахӕмтӕ. Ӕрвылаз сӕ цинӕн кӕрон нал вӕййы, уымӕн ӕмӕ сын Мӕскуыйы бӕстастӕу Сырх фӕзыл саразынц чингуыты армукъа. Уыцы фӕтк нӕ фехӕлдтой ацы аз дӕр, ӕмӕ мах цы бар дарӕм, зӕгъгӕ, исчи куы фӕрса. Уыцы бар ӕмӕ нӕ республикӕйы армукъамӕ араст сты цалдӕр адӕймаджы. Чи уыдысты ӕмӕ цавӕр хорзӕхтимӕ рыздӕхтысты, уый тыххӕй нын радзурдзӕн рауагъдад Иры сӕйраг редактор Тъехты Тамерлан. Тамерлан, гас нӕм цу. Дзӕбӕх ут. Куыд фӕзӕгъынц, зыгъуыммӕ райдайӕм, нӕ? Цавӕр хорзӕхтимӕ сыздӕхтыстут фӕстӕмӕ Мӕскуыйӕ? Фыццаджыдӕр уды хорзӕхтимӕ ӕнӕмӕнгӕй. Ам хъуыддаг уый мидӕг ис ӕмӕ ныридӕгӕн ӕртыккаг хатт уыцы чингуыты фестиваль армукъайы Красная площадь, зӕгъгӕ, архайы рауагъдад Ир. Архайы дзы нӕ республикӕйы разамынды ӕмӕ бӕлвырдӕй мыхуыры хъуыддӕгты комитеты ӕххуысӕй. Ӕмӕ та ацы хатт дӕр ацыдыстӕм, уыимӕ ӕрмӕст рауагъдад Ир нӕ, фӕлӕ ма нӕ литературон журналты сӕйраг редактортӕ дӕр. Ӕмӕ иууылдӕр иумӕ уым сарӕзтам презентаци дӕр. Уыдис чингуытӕ дӕр уӕй кодтам, стӕй ма цы зӕгъын хъӕуы нӕмӕнгӕй, ӕрмӕст нӕхи чингуытӕ нӕ аластам уырдӕм, фӕлӕ ма раст аластам нӕ иннӕ рауагъдадты чингуытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны рауагъдады чингуытӕ дӕр. Ома, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстон нӕхъӕнӕй дӕр архайдта уыцы фестивалы. Цӕгат Ирыстоны руаджы фестивалӕй ӕппӕтдунеон рауади, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Тамерлан, зӕгъ-ма, ӕгас Уӕрӕсеимӕ ерыс кӕнын зын у, уымӕн ӕмӕ тынг фидар регионтӕ ис, тынг фидар рауагъдадтӕ ис, ӕмӕ цӕмӕй дисы фтыдтат сымах та? Ам хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ Ерома ӕппӕлыны хуызӕй нӕ зӕгъын, фӕлӕ нӕ рауагъдӕттӕ цы чингуытӕ уадзынц, ӕрмӕст Ирӕй нӕ зӕгъын, нӕ иннӕ рауагъдӕттӕ дӕр, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ ластам ӕмӕ иннӕтӕй цауддӕр ницӕмӕй уыдысты. Ӕндӕр хъуыддаг уый у, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕ дӕр йӕхи цыдӕр ногдзинад ис, йӕхи цыдӕр ног бахӕссӕн ис ацы хъуыдымӕ. Афтӕ хъуыдыгӕнӕн и чиныгмӕ, чиныг цыма ӕрхъуыды кӕндзынӕ чиныгӕн, фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ ӕрхъуыдыгӕнӕн ис. Ӕмӕ ам ӕрмӕст уӕй нӕ кодтой сӕ чингуытӕ, рауагъдадты кусджытӕ, фӕлӕ ма кӕрӕдзимӕ дӕр ӕмбӕлдысты, кӕрӕдзимӕ дӕр ныхас кодтой ӕмӕ кӕрӕдзийы дӕр цыдӕр фӕлтӕрдзинад истой. Ӕмӕ ахӕм фӕлтӕрдзинад райстам мах дӕр, ӕмӕ чи зоны, уыцы ногдзинӕдтӕй мах дӕр пайда кӕндзыстӕм хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕмӕ сын уӕд чиныгкӕсджытӕ дӕр ӕвдисӕн уыдзысты. Тамерлан, мӕнмӕ фӕнды ӕртӕккӕ режиссертӕм бахатын ӕмӕ цы ӕрмӕджытӕ нын ӕрбарвыста, стӕй хӕдӕгай Сӕлбиты Дианӕйӕн уӕлдай бузныг зӕгъын журнал «Ногдзау» редактор, уымӕн ӕмӕ раст телеоператоры хӕстӕ йӕхимӕ райста ӕмӕ нӕ сифтонг кодта цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕй. Мӕ фӕнды, цӕмӕй нын сӕ режиссертӕ нӕ ныхасимӕ иумӕ ӕвдисой. Мӕнӕ цӕуынӕм Мӕскуы тӕмӕнтӕ калы, замманай хурбонтӕ, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, сымах зӕрдӕйыл ахастыл дӕр бӕрӕг дардта ӕмӕ уын уӕ куыст ноджы рогдӕр кодта, боныхъӕд уӕ кӕй нӕ бахъыгдардта, уый тыххӕй. Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у, стыр хъыгаг ӕмӕ нӕ пандемимӕ гӕсгӕ адӕм зӕрдӕйы фӕндиаг дзы нӕ уыди, уадзгӕ дӕр нӕ кодтой, уагътой ӕрмӕстдӕр билеттӕм, лӕвар билеттӕм гӕсгӕ, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сахаты дӕргъы мӕнӕ уыйбӕрц уыйбӕрц адӕмӕй фылдӕр хъуамӕ баззадаид. Ӕмӕ уый дӕр хорзырдӕм нӕ сахадыдта хабар хъуыддагыл, фӕлӕ уӕддӕр адӕм уыди бирӕ, ӕнӕмӕнгӕй уыди бирӕ, агуырдтой алыхуызы литературӕ, ӕрбацыдысты нӕм ирон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕй дӕр Уымӕй дӕ фӕрсинаг уыдтӕн, мӕскуыйаг ирӕттӕй дзы исчи уыди, зӕгъгӕ? Уыдысты ӕнӕмӕнг ӕмӕ уыдонимӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыди ӕхсызгон фембӕлдтытӕ. Уыдон дӕр нӕ фарстой, цавӕр хуызы литературӕ уӕм ис. Уыди дзы ахӕмтӕ дӕр, мӕнӕ нӕ мадӕлон ӕвзагыл чи агуырдта чингуытӕ ӕмӕ уыдонӕн дӕр, ома бирӕ нал астам, фӕлӕ нӕм суд уыдонӕй сӕ схорзӕхджын кодта. Сӕ бон уыди схорзӕхджын. Тамерлан, афтӕ зӕгъыс, сымах ӕртыккаг хатт уыдыстут уыцы армукъайы. Фӕлӕ дзы фыццаг хатт чи уыди, уыдон ӕнкъарӕнтӕ мыййаг дӕхимӕ нӕ фӕнысан кодтай? Уыдис ахӕмтӕ уе хсӕн? Фыццаг хатт, ӕнӕмӕнгӕй фыццаг хатт дзы чи уыди, уыдонӕй дӕр цӕмӕ кусынц цалдӕрӕй рауагъдады, ӕмӕ нын уыдон дӕр загътой, фыццаджыдӕр, ома куыд уыди, цы уыди, ныр сын уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ уый фӕстӕ арӕзтам нӕ куыст. Ӕмӕ йе афтӕ абаргӕйӕ, уӕд уыдонмӕ цы цины ӕнкъарӕнтӕ уыди, уыдон куыд разӕй баззадысты, ӕртӕккӕйы делегацийы уӕнгтӕ дӕр афтӕ разӕй баззадысты. Тамерлан, афтӕ зӕгъыс, ирон ӕвзагыл чингуытӕ дӕр уыдис, ӕмӕ Цавӕр ӕрмӕджытимӕ уыдысты уыцы чингуытӕ? Ахуыргӕнӕн цыдӕр бӕстӕзонӕн ӕви цы уыдысты? Нӕ, ирон ӕвзагимӕ стыр хъыгагӕн. Цӕмӕ фӕрсын, чи сӕ агуырдта, уыдоны фылдӕр цавӕр ӕрмӕджытӕ хъуыдис ирон ӕвзагыл? Стыр хъыгагӕн, ам хабар уый мидӕгимӕ иронау дзы тынг нӕ агурынц ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Куы рбацыдысты, уӕддӕр иу фылдӕр агуырдтой уырыссагау фыст, чи ахӕмтӕ, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзагмӕ уыйбӕрц нӕ арӕхстысты. Ну, махмӕ чи рбацыди, ома уыдон. Ӕнӕуый та фылдӕр агурынц дзырдуӕттӕ, фылдӕр агурынц Къостайы уацмыстӕ ӕмӕ ма ӕндӕр аивадон литературӕ. Фылдӕр, фылдӕр уый. Тамерлан, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, дӕхи ӕнкъарӕнтӕ адӕммӕ чингуытыл афтӕ нувыд сты раздӕрау? Адӕм сты ӕнувыд. Чи зоны, Советон Цӕдисимӕ абаргӕйӕ афтӕ тынг нал зыны уый, фӕлӕ ныр ӕндӕр цард у ӕмӕ бынтон афтӕ уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕлдайдӕр мӕнӕн ӕндӕр аз куы уыдыстӕм, Ныр куыд загътам, афтӕ йын дзы къаддӕр уыд бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Фӕлӕ ӕндӕраз мах куыд федтам, мӕ ӕндӕраз цӕйбӕрц адӕм ӕрбацыди, уымӕн ныккӕнӕнтӕ дзы нӕ уыдис адӕмӕй. Ӕмӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр хъӕуы чиныг, ӕцӕгӕйдӕр адӕмӕн Тырнынц, ернӕм ацы аз, зӕгъӕм, ӕрбацыдис кӕстӕркъласон сывӕллонимӕ мад йӕ кӕстӕркъласон лӕппуимӕ. Мӕскуыйы цӕрӕг? О, Мӕскуыйы цӕрӕг ирӕттӕ ӕмӕ уыцы сывӕллонмӕ баксин йӕхӕдӕг диссаг уыд, йӕ цӕст ӕрттывтой, кӕцы чиныгмӕ йӕ къухмӕ райстаид, уый дӕр нал зыдта ӕмӕ 10 000-ӕн чингуытӕ балхӕдта мад йӕ сывӕллонӕн ӕмӕ афтӕмӕй разы аздысты. Хынцфарст фӕцӕй кодтой, йӕ зӕрдӕ нистӕмӕй ӕлхӕдтат, зӕгъгӕ? Ӕнӕмӕнгӕй. Ӕнӕмӕнгӕй алцыдӕр нӕм уыдис зӕрдӕлхӕнӕнтӕ дӕр, цы мӕнӕ нӕ ног чингуытимӕ журналтӕ, цы сывӕллӕттӕн чингуытӕ, цы ӕндӕр ахӕм цыдӕр хабӕрттӕ ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕй дӕр ифтонггонд цыдысты, чидӕриддӕр иу ӕрбацыдмӕ исты балхӕдта, уыдон иууылдӕр. Тамерлан, рӕстӕг нын уыйас бирӕ нал и ӕмӕ ма цы фӕрсинаг дӕн, уый мӕ уӕддӕр фӕнды ӕмӕ мын дзуапп радтай. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, ныртӕккӕйы рауагъдад, нырыккон рауагъдад куыд дӕм кӕсы, хъуамӕ чиныгкӕсӕджы фӕдыл цӕуа ӕви чиныгкӕсӕг хъуамӕ рауагъдады куыстытӕм йӕхи сараза царды? Дӕ чиныгкӕсӕджы дӕхӕдӕг куыд саразай, афтӕ уыдзӕнис ӕнӕмӕнгӕй. Ома ды дӕр рауагъдады сӕрыл хӕцыс, нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй афтӕ у хъуыддаг, фӕлӕ иннӕ хъуыддаг та мидӕг и, ӕмӕ рауагъдад дӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ куыст ива рӕстӕджы домӕнтӕм гӕсгӕ. Кӕд фӕзынди, зӕгъӕм, мӕнӕ стъолы хъазгӕ хъӕзтытӕ, зӕгъӕм, нӕ чиныгимӕ ӕмбастӕй уадзын, уӕд уый хъуамӕ кӕнӕм. Кӕд фӕзынди мӕнӕ чиныджы мидӕг нывтӕ фӕудӕгасой телефоны камерӕйӕн бакӕмӕ, уый руаджы, уӕд уый дӕр кӕнын хъӕуы. Ма афтӕ дарддӕр ахӕм ногдзинӕдтӕ бирӕ и. Ӕмӕ царды домӕнтӕн дзуапп куы дӕтта рауагъдад, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ чиныгкӕсӕджы дӕр йӕхимӕ здахдзӕн. Хъуамӕ кӕнӕм ӕмӕ кӕнӕм. Уыдон ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны ӕмсӕр хъуыдытӕ сты. Бирӕ хабӕртты сты ӕмсӕр, уымӕн ӕмӕ нын ис бӕлвырд ӕххуыс нӕ республикӕйы разамынды рдыгӕй дӕр ӕмӕ нӕ хъӕппӕристӕй бирӕтӕ царды уадзӕм. Фӕлӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стеттӕ дӕр и, зын хабӕрттӕ дӕр и, махмӕ нӕхи типографи кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ нӕ авналӕнтӕ сты тынг ӕмӕ тынг къуындӕг. Фӕлӕ уый дӕр у проблемӕ ӕмӕ кӕд уый дӕр искӕд лыггонд цӕуид фарста дӕр. Бамбӕрстон дӕ, Тамерлан. Бузныг, ахӕм бӕстон радзырдимӕ нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ абон, уый тыххӕй. Фидӕн азы ӕмӕ уый фӕстӕ азты дӕр ма уын фылдӕр бантысӕт ӕмӕ цы ныфсытимӕ цӕут, уыдон уын сӕххӕст уӕнт. Уымӕн ӕмӕ уӕлдайдӕр Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты хи равдисын, уый дӕр истӕй нысан у. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, Тамерлан, фӕлӕ махӕн дӕр нӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ зынаргъ ӕмбӕлттӕ, афтӕмӕй уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны фембӕлдӕн. Хорзӕй цы загътой нӕ уазджытӕ, уыдон ӕвзӕр нӕ уаид фенын дӕр. Феныны тыххӕй та сыл хъӕуы кусын. Цы къӕвдайы дон ӕмбӕлгӕ фӕндагыл уадзынӕн, цы цӕстдаринаг кӕстӕртӕн хуыздӕр цард аразынӕн, цы чингуыты хорзӕхтӕ зонынӕн. Бантысӕт уыцы хӕстӕ кӕмӕ кӕсынц, уыдонӕн. Национ телекомпани «Осетия-Ирыстон» эфир та цӕуы дарддӕр. Ирон дзырдыл ӕнувыд чи у, уыдоны хонӕм хабӕрттӕм мадӕлон ӕвзагыл бакӕсынмӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ хъуыддӕгтӕ уӕ зӕрдӕйы фӕндиаг.